Awe nos a haña invitashon pa nos ser konosí tambe ku parti di Raad van Toezicht, ku tabata presente tambe durante e reunion aki konhuntamente ku minister. I mi tin ku bisa e reunion a bai den un bon ambiente tòg, pero tin hopi preokupashon. Tin hopi hopi preokupashon. Tur hende sa ku Serlimar ta den e situashon di surseance van betaling ainda, anto por kinanan bogando pa un ekstenshon tambe ariba esaki. Nos tin e problema ku nan ke eliminá Prikibos. Nos tin diferente problema andando den Serlimar, hendenan ku ta pegá ku periodiek, ku bevordering, ku tur e kosnan. Un monton di kos ku mester wòrdu solushoná. I aparte di esaki, i ta lokual ku nos a bisa minister tambe, nos a haña masha bunita lokual ku e pensamentu ku nan a bin kuné, trash to cash. Pero tur e kosnan aki mester ta hopi kouteloso ku nan tambe, kosnan ku mester ta bon hinká den otro, pasobra bo mester ta hopi kouteloso. Awor aki mes Aruba konosé asina tantu dump ilegal ku e ta espantoso. I ta kos ku nos nos a eksperensiá for di añosnan atras, mas di shete, ocho aña atras. Nos a riska nos bida pa bai hasi filmashon, saka potrèt di dòmpnan ilegal, hendenan ku ta doño di e terenonan aki ta kasi nan ta matá bo.